machaqankirinakaru, ukhamaraki juk'ampachasa sullkatiti qhunqhunkirinakaru arunt'añ munarakirista jilata Felipe. Jumaxa niyapini qhanañcht'awaytawa, niyawa qallt'awayarakta, jumax sistawa mä qhatu utjani ukhamaw. Jichha sañäni aka sábado jutki ukaxa. Walja qhatunakaw utjani taqi tuqina. Ukhamakipanxa, khaysa sañäni sullkatiti qhunqhu tuqinxa utjarakinipï yaqha qhatu. Sap nanakaxa mä uywa jach'a qhatu sañäni aymar arusan, mä juk'ita sumpacha jaqukipt'añataki. Gran feria ganadera saraktan castellano arunx, ¿no? Sañäni ukhamasti, juti, qharüru 8 de, 8 urunaka saraqkipana, aka taypisata phaxsitxa utjaniw aka qhatu jilata Felipe, ¿no? Entonces, ukataki nayaxa jawillt'añ muntxa, ukhamarak sañäni, aljasirinakaru, ukhamaraki taqpach jilat kullakanakarus khitinakas uñjt'ir, sarant'añ munapxarakispa, ukhamaraki alasiñatakisa jilata. Uka tuqit arxayt'awayañäni. Waliki jilata Franz, jay uksa tuqinxa uywanakti hasta aljapxani, alt'asipxarakini, jan uka kunayman achunaka utjarakinich uksa tuqina. Ukhama Felipe, hermano Felipe, sañäni. Juk'ampachasa, uywanakaw aljt'asirakini, wakanakawa, ukhamaraki qarwanakas utjarakini, ukhamaraki iwijanakasa, khuchinakasa, ukampisa, utensilios para la ganadería, para la agricultura, sistan taqi kasta, wiskhanakas, canastillanakas, taqi kasta, artesanías, lurt'atanakas, manq'anakas utjarakiniwa, hermano Felipe. Qharüru 8, sañäni 8 urunaka saraqkipana aka taypisata phaxsit khaysa Sullkatiti Qhunqhu, urbanización Sullkatiti Qhunqhu sisktanxa ukhankaniwa, hermano Felipe. Ukataki puriñatakiwa, jichhax nayaxa, bueno, qhanañcht'añ muntxa, utjipi jichhaxa mä carretera, mä llusq'a thaki, jichhaki lurt'ata, inaugurt'at sañäni, hermano Felipe, ¿no? Niya mä mara, niya inas pä maranich uka carreterax, ¿no? Janiw juk'amp maranikiti. Uka llusq'a thakiw uksakama utji, ukatxa jumatixa automamp jalañ munchit ukaxa, entonces sañäni sarant'awarakisma, no le va a empolvar nada, sañäni, ¿no? Entonces, purt'anirakismawa, ukatxa, khayanxa utjarakinipi, ukampirakis sañäni, phust'äwinakasa, artesanías, istanwa ukhamaraki mä jach'a unxtawi. Khayanxa juk'ampachas jichhaxa amuyt'ataskiwa, chikancht'asiñäni sapxiw jilat kullakanakaxa, construyendo nuestro futuro a través de la ganadería, sasaw jupanakaxa ch'amacht'asiñ munapxaraki. Kunalaykutix khayanxa, jichha urunakanxa, hermano Felipe, sañäni, walja, sañäni, wakanakaw utjaraki khayanxa, niya jilat kullakanakaxa uywxapxaraki, ¿no? Sañäni, lechera. Lecheranaka, ya, juk'ampachas, ¿no? De la raza Holstein, sañäni, ¿no? Aka wakanaka, kawkir wakanakatixa, niya 20 litros churkixa, uka kasta wakanaka jichhaxa khaysa tuqinxa amuyt'asxapxaraki uywasiña jilata Felipe. Entonces, uka wakanakas aljatarakini, ukatxa ovejas cara negra sistanxa ukanakas utjarakiniw, hermano. Ya. Ukat tupantasirinakas uka utjarakiniw, hermano Felipe. Entonces, ukataki nanaka jichhüruxa, aka aksaru purt'anipxta, jawillt'iri, sañäni wasitata, aka waka mañasunakarus jawst'iri, khaysa tuqir jumanakax purint'anipxam, ukhamaraki, aljasiri jilat kullakanakasa purint'anipxaspa, ¿no? Jupanakaxa qharüruxa sinti albapin uka qalltarakiri, hermano Felipe. Ya, kuna pacharus qallant'apxät? 7 de la mañana, ¿no? 7, 7 alwa pacha. 7 alwa pachaw qalltarakin aka. Sañäni los pioneros, ¿no? Aka pioneronaka khaysa cruce Villacha, Villadera sañänixa, ukat jupanakax mist'apxaraki. 1 hora con 30 minutos, ukhakirakiw uka thakix sariñataki, hermano Felipe. Ya. Entonces, thakix kust'ataw, no hay peligro, janiw ancha autonakas utjaraki, jan ukasti, sumaw, hermano, tranquilo es el viaje, pueden ir viendo también paisajes, kust'at uñjañatakis utjarakiw, apachitkamaraki markatañ, ukatxa maqarakiña, ukatxa Sullkatitikama puriñax jasakiw, hermano Felipe. Comunidad Achuma sikixa, chamatxa Makipawañ, ukatxa Puente Achuma sikixa, ukatxa Ch'iqar sañäni, ¿no ve? ch'iqar muytawayañ, ukatxa chiqaki sarantawayañ, como yendo a Jesús de Machaca. Kawkhantixa llusq'ataki tukkanixa, tukuykanixa, ukhamkiwa, hermano Sullkatiti Qhunqhux, ukankaniwa aka jach'a qhatuxa qharüru, jilata Felipe. Sullka Qhunqhu, jay ukhakamaya llusk'a thaqhix purix. Sullkatitikama, Sullkatiti Qhunqhu, jis. Ya, Sullkatiti Qhunqhu, jay ukhakamaw llusk'a thaqhi, ya hasta purchi, ya hasta ukat amuyt'asipxan, ya ukaru sasin, ya purnuqtapxan. Jis. Qhanawa, ya hasta wakanakas. Alwatpachawa, hermano, jilata aka Guacamayoñasunakas jupanakax suyantxapxarakir, hermano Felipe. Entonces, jupanaka yatipxchixay, sapa phaxsi aka jach'a amuytawix sartaraki. Entonces, jupanakax purt'anipxpachani uka pachax, hermano, niya qallant'añataki. Ukhamarak sañäni amt'ayañäni, qharuruxa utjaniwa walja kasta sañäni yänaka, ¿no? Yänaka sañäni artesanías, utensilios para la agricultura, sañäni ukham ganadería, wiskhanakasa, ukatxa waka chinuñanakasa, ch'akurunakasa, taqikuna utjani, hermano Felipe, wasitat amt'ayañäni, ukhamasti qharuruxa jawillt'añ muntwa, ukhamarakixa, ukhamaraki utjaniwa manq'at'asiñatakis manq'anakax, hermano Felipe, ¿no? Mä kust'at t'imphu sañäni, fricasés, uka phayt'apxarakini, awispachaxa juk'ampi alwaxa utjarakiriw, wallaqinakas, ukhamaraki p'isqinakas utjarakiriw, ch'ispiñas utjarakiriw, jilata Felipe. Entonces, jawillt'añ muntwa taqpach jilat kullakanakaru, qharüru. Pueblonakata, taqin khitinakasa uywitanipxta, ukanak qharüru, qharüru, alwitatjama, alwitatjampin, wakamañansunakaxa, alwatpinarak wak alañxa muniri, ukat qhipartininakaxa, k'achitata uñaqtakixiriw ukanakax. Achikt'asipxama, aksa Radio San Gabriel uksa tuqita, jilanaka, kullakanaka, taqpachani, mä pitaki, qharürutaki wakist'asiñani, qharür jach'a feria en poblado, centro poblado, Sullkatiti Qhunqhu uksana, hermano Freddy. Waliki, jilata Ovidio, ukhamasti chikacht'asiñani, uksa tuqir alwat sarant'awañani. Yasta khitinakatay wakamañasus utjarakiw aka Chukiyawu markan, El Alto markansa, jay ukhamaw alwa, niyas paqallqu alwa pachax ukan sarixapxani wakanaka, turunaka, khitinakatixa sumpacha lik'intayapki, yasta alwata aljt'apxani, yasta. Urxaruxa janiw uka utjani, jisk'a wakanakaki utjanix. Janichu ukhamakan, jilata Franz? Ukhama, ukhama, ukatpï alwatpin sarant'añax wakisix, hermano Freddy. Entonces, qharuruxa sarant'awañaniya, ¿no? Khayar tumpt'aniwañani, ukhamaraki sañani, a ver, turismo khayan lurt'aña, sartañaxa, uñakipt'añatakix utjarakiw, jilata Freddy, sañani. Nayraqataxa qhatur sarant'awañani, uñakipt'aniwañani, kunjamasa alasiñ munapxi ukax alasipxarakpan, entonces, ukatxa manq't'asipxarakpan, ukatxa artesanías uñakipt'aniwapxarakpan, alasiniwapxarakpan, Ukat, hermano, tukuykasaxa, khaysa Sullkatitinxa utjiwa, hermano, walja sañäni sitios turísticos sañäni. No vamos a decir todavía destinos turísticos para clarificar, para diferenciar sañäni, ¿no? Para tener clarito. Sitios turísticos. Kust'ata suma chaqanaka utjaraki uñakipt'añataki. Por ejemplo, sañäni khayanxa utjiwa el Cerro Pallimarca sañäni, ¿no? Colina Pallimarca. Khayax ukax mä achilarakitaynaw, hermano, mä jach'a wak'arakitaynaw, hermano Freddy. Khayaruxa sarapxaritaynaw, walja maranakat pachaxa atipt'añataki. Sañäni, yo quiero salir campeón con mi equipo este año en el campeonato. Ukataki uka jach'a wakaxa juk'ampi juparu achikt'asipxiritayna, juparu mayt'asir sarapxaritayna. Entonces, ukar jupanakax sarant'apxarakispa, uñjt'ir makat'apxarakispa, es un mirador sañäni, ¿no? Un mirador fantástico, ukatxa uñjt'asir taqpacha sañäni comunidad pacha. Ukhamakipanxa, hermano, ukhamarakiwa, khayanxa utjiwa el río Pallimarca. Khaya río Pallimarca, jawir Pallimarca sistan, jilata Freddy, ukanxa utjiw challwitanaka, hermano Freddy. Entonces, sañäni uka jawiranxa utjipi walja chaqanaka qamart'añataki, para hacer un descansito, sañäni, para comer en familia. Además, se puede pescar. Katuwapxarakisma jupanakax challwanaks, munapxsta ukax, hermano Freddy. Entonces, kusaspa qharuruxa sarant'aña, familiampacha, qhatu uñjt'iri, ukhamaraki challw katurisa, mä ur qamart'awañataki, ukhamaraki sañäni, khayanxa jilata Freddy utjarakipi, khayanxa tercera escuela indigenal de Warisata, ukaw khayanxa utt'ayataraki. Khayaxa uñt'atawa mä monumento nacional jamaraki, hermano Freddy. Entonces, ukampis yaqhanakampi utjaskaki, hermano, pero ukampisa sañäni, sarant'awañäni, uñt'aniwañäni, yaqha destino turístico, aka jach'a qhatu sarkasinxa, uñakipt'aniwañäni, aka Pallimarca, uka jawir namsa, challw katuniwarakiñäni, sumpacha familiampi, wawanakampisa, kullakanakampisa, taqini qamart'aniwañataki, hermano Freddy. Ukhaspa aka fin de semana ukanxa sartañataki. Ukham amuyt'ata. Sullkatitin karasinxa, jilata Freddy, utji walja irnaqt'äwinaka. Nanakaxa Sullkatitjamaxa mä ayllurakipi. Ukatxa, uka centro poblado ukaxa, ukax paya ayllunkiw sañäni, qhanañapataki. Uka paya aylluxa irnaqaptwa Sullkatiti Titiri, ukhamaraki Qhunqhu Milluni. Ukatpi sapxta nanakaxa centro poblado de Sullkatiti Qhunqhu. Qharuruxa, uka paya aylluwa sarantayaski a través de la organización de vecinos de Sullkatiti Qhunqhu, aka jach'a feria, aka jach'a uywa qhatu. Ukxaruxa wakisirakiwa, hermano Freddy, qhanañcht'aña. Walja irnaqt'äwinaka utjaraki, ¿no? Jichhax nanakaxa qharuruxa sartayapxarakiwa, hermano, qharuru, sañäni, 8 urunaka sarxipana, ukhamaraki 9, domingo 9 de octubre, uka paya uruxa, mä magno congreso sasa amuyt'ataraki, ¿no? Nanakax amuyt'aptwa, janiwa, ukakam sarant'awayaptwa, uka nayrïri estatutompi, jichhax amuyt'atawa, ch'amañcht'aña, sumacht'aña, juk'ampi chiqancht'ayaña, aka estatuto utjkistuxa nanakanxa, Sullkatitinxa, uka, hermano Freddy. Ukatakixa amuyt'atapi tercer magno congreso orgánico del ayllu Sullkatiti Titiri, sasin jichhaxa nanakax amuyt'aniwapxarakta. Ukataki awispa, sañäni, además, sañäni, jawillt'añ munapxarakta, hermano. Además de la feria, también, sañäni, residentenakax sarant'awapxani, pachpa marka markachirinakasa jupanakax sarant'awapxarakini, qharuruxa, 2 días, sañäni, sábado y domingo, para este magno congreso, ¿no? Amuyt'añatak wasitata, ¿no? Estamos bien, nuestras políticas de nuestro estatuto está apuntando bien a promocionar el turismo comunitario, por ejemplo, ukaxa mä jiskt'äwinaka, ¿no? Qillqt'atati, amuyt'atati, janicha. Entonces, ukanak taqini lup'ikiptaniwayapxa, ukatxa askist'añachi ukaxa, askist'aniwayapxawa, hermano Freddy. Uka resultadonaksa akat qhipar jumanakarusa yatiyäñ munapxarakiristu, hermano Freddy. Juk'ampachasa, awispachaxa, jiwasanakpachpa, aymara markanakjamaxa, amuyt'añataki, kunjamas yaqhipanaka sartasipki, kunjamas jiwasanaka sartasipkaraktxa, juk'ampi wasitata sañäni, jiwasanakpachpa ch'amanchasiskakiñasataki, hermano Freddy. Entonces, ukaw utjani qharuruxa, akankiw hermano, sañäni, Ovidio jupawa, integrante del presidium, ukhamaraki sarant'ayaski de la comisión de presidium. Jupaw ukaru arxat'arakini. A ver, jilata Ovidio. Walikiwa, hermano Freddy, mayampi. Pasiri 2016, ukat niya suxta maraxiwa pasax, jichhaxa uñakipt'añätanwa, wali, wali askinakaru turkakipt'añätanwa, mä qawqhax phaltiwa. Entonces, yaqha markachirinakax yatiraktanwa, kunanakas phalti. Entonces, aka reglamento interno ukanakaw, hermano Freddy, faltapxitu actualización. Kunatixa aka personalidad jurídica ukataki. Nayraqatnaqa aylluxa personalidad jurídica, pero ukaxa nayrapachaxiwa, kunapachatixa aka Estado republicano ukapachaxiwa. Jichhaxa Estado plurinacional ukaxiwa, entonces ukatakiwa, nanakaxa urgente may munapxta, uka reglamento interno, ukhamaraki estatuto orgánico actualizado. Ukaw requisito jichhürutakixa, jilata Freddy. Ya, uka tantachäwixa domingo uruni, ¿no? Sábado, sábado, domingo. Sábado, sábado, domingo. Domingo. Sábadoxa, niya 9 de la mañana ukhawa, mä desfilempi qallt'apxaxa, ukat niya las 10, 11 de la mañana, ukhakamawa mä programa especial, ukatxa, a partir de las 11 de la mañana, ukhaw niya comisión, ukaxa utt'asipxaxa. Ukatxa, taq niya jornalaw qharüruxa trabajt'apxaxa, jornal tardekama, 10pacha comisión. Ukatxa niya domingo uruxa, niya las 10 ukhawa wasitata reinstalación del Congreso, ukham, taqpach comisionawa, uka sala plena, en plenaria, ukanxa debat'apxaxa, jilata Freddy. Waliki jilata Ovidio, jay ukhamata, hermanti, hasta jach'a qhatu apasin alwa tuqiru, yasta, jayp'uruxa, yasta tantachäwinakampi sarant'apxarakin askiwa, jay ukhama, ¿no? Maymaya comunidades tuqinakan, ayllunakanxa utjañapa, kunatix jach'añcht'añataki, nayraqatar sarant'añataki. Pasiri urunakasa mä busto uskt'awayapxtaw, ¿no? Jach'a plaza tuqinxa, jay ukanxa. Kunjamaskisa plazaxa, janit armataki jilata Fran. Waliki hermano Freddy, jallallt'amaw jumaru, amt'asitamata, gracias por acordarte. Ahí está, pues, de buena memoria, wali ch'iki amuyunisktaw, hermano, amt'asisktaw. Ukhamawa, pasir maraxa, 13 de noviembre urukipanxa, mayatawa, utt'ayawayaptwa pä bustos, imposición de bustos de Blas Jacopa y Gaspar Asistir, jupanakatwa nanakaxa lurt'awayapxarakta. Pachpa chaninakasampi, con nuestros propios recursos. Y nadie nos ha ayudado, hermano Felipe, por mucho orgullo podemos decir, ni el municipio, ni khitis kun yanapt'awapkitut. Entonces, jiwasanak pachpa jila kullakanakan ch'amanakapampi, nanakax utt'asiwayapxa, kunalayku, armatampi uka paya jach'a irpirinakasaxa. Entonces, uk amt'añataki nanakaxa uk utt'asiwayapta, ukatxa jichhaxa sumaski, hermano. Nanakatakixa kusiskañawa jilata Freddy, porque sañäni jichhaxa uka paya bustos ukaxa municipio de Jesús de Machaca tuqitxa uñt'ataxiw. Ya tiene su certificado de nacimiento, está reconocido a través de una resolución municipal. Janiw aliqaki ukax ust'ataki, jan ukasti tiene su certificado de nacimiento para reconocer a estas dos autoridades, dos líderes, dos caciques en Jesús de Machaca. Ukhamakipanxa jilata Freddy wakisiwa, qhanañcht'añanayaxa anchitaxa, irnaqt'askaraktwa, yanapt'asktwa, secretario general de la urbanización de Sucatiti Qhunqhu uka taypin, hermano, jupanakax chhijllt'awapxarakitupi, yanapt'apxit sasinaxa, ya sakirakta, hermano, ¿no? Jumayattanayatxa, uyspachaxa, pasis maranakanxa sarant'awaytwa khaysa Warinkama, ¿no ve? Paisaje único, Warin, o sea, yanapt'aniwayapxarakta, ukas, jan kunaki, hermano, sin pedir nada de pago a cambio, sino por la cultura, porque ellos jupanakax jawst'apxit ukalayku. Entonces, jichhaxa pachpa markaxarakiw, hermano, aylluxarakiw jawst'arakitu situxa, yanaqt'añaw. sañani, hermano Franz, así entonces, ya, sasin nayaxa, juparux, jupanakampi jichhaxa irnaqt'asipkarakta. Entonces, ukhamakipanxa, wakisiwa qhanañcht'aña, hermano, jumax ist'awaytawa, anchitaxa, niya proyecto Volt 34 ukampi sarant'asiptxa, amuyt'atapi, adoquines ukanakampi sarant'ayaña, Plaza 16 de Julio, ukhamaraki Centro de Salud, kawkhankiti uka pä bustoxa, ukanaksa, adoquinanakampi sarant'ayañataki, hermano Freddy, ukaxa amuyt'ataskarakiw, sarant'ayataskarakiw jilata Freddy. Entonces, jutir urunakanxa inasay taqpachaka jach'a amtäwinakaxa thakiparjama sarantaspa, ukatxa aka amtäwinakax phuqhasirakispa, hermano, pachpa gobierno central tuqita, hermano, uka amtäwi anchitaxa, ¿no? Entonces, ukhamakipanxa, mä jisk'a wakisirakispawa qhanañcht'aña, awispachaxa jilatanakaxa sapxarakitaspa nayarux. Juma ukankayäta, janiw aka amtasktati uka puentet. Jichhax, hermano Freddy, sañäni, khayanxa, después de que hemos hecho esta imposición de bustos, se ha vuelto importante tener un puente de la plaza, sañäni, 2 de agosto, donde están los bustos, con dirección al edificio de la tercera escuela indígena. Ahorita ahí la gente pasa, los niños pasan por el río. Anchita janiw jalluntkiti, janiw anchi umax sarkiti, pero por ahí pasan los niños para ir a la escuela. Uma taypi. Uma taypi, todavía, sí, ¿no? Jawir taypi, sí. Ukampis, jilat kullakanakax sapxi jichhaxa, ut'ayasiñäni mä puente, wakisiwa, mäki. Kunapachkamas ukham sarnaqaskañän sasin. Entonces, ukhamakipanxa, taqi tuqin nanakaxa amuyt'awayapxarakta, a ver, mayniñäni aka Ministerio de Infraestructura, Obras Públicas, a la gobernación, municipios, sasin amuyt'awayapxarakta. Pero, ¿sabe cuál ha sido la respuesta, hermano Felipe? Como siempre, no hay plata, no hay. Entonces, hay que inscribir al POA. Si no se puede este año, al siguiente, al siguiente. Sí, hay que seguir esperando. Entonces, hermano Felipe, ukhar, pachpa jilat kullakanakax sullkatiti, qhun qhunkirinakax sapxiwa. Basta, sapxiwa, no. No vamos a esperar nada. Vamos a hacer nosotros mismos. Entonces, en ese sentido, sapxiwa, no sé cómo vamos a hacer, pero vamos a hacer nosotros. Nos conseguimos arquitectos, hacemos así los machones, hacemos nuestro puente, así. Entonces, calculando, sañäni, qhawqhachaninis ukaxa, había sido 243 mil bolivianos, hermano Felipe, más o menos como 400 bolsas de cemento, 110, 130 barras de fierro se necesita para todo eso. Entonces, jichhaxa, hermano, pachpa marka markachirinakax sapxiwa, jiwasanakaw 50 pesoskam irthapt'asiñäni, queso aljañata, aljawinakatsa, kawkhats mistuni, ukham irthapt'apxi, pero no es suficiente. Aún así, esto sigue, hermano. No sé cómo vamos a hacer, pero nuestro pueblo quiere hacer, quiere tener su puente, no quiere que las guaguas estén caminando por medio del río. Janipini wawanakaxa jawirnam sarnaqapkaspati. Yamakis, ya está viniendo tiempo de lluvia, esto va a ser peor, entonces tenemos que tener puentes, sas jupanakax walpin jichhax ch'amt'asipkaraki, hermano Freddy. Entonces, a ver, kunaykamachini, nanakaxa residentenakjama, pachpa ayllu sullkatitin qhunkirinakjamaxa, jilata Freddy, sapxarakti nanakaxa, haremos algunas campañas, haremos una kermés, jiwasanak pachpas irthapt'añäni, pero algo tenemos que hacer para que esto se resuelva. Entonces, ukhama amthapt'ataskaraki, hermano Freddy, jumaruxa yuspagart'mawa, akhama jiskt'awimata, jumax tumptkiri, ¿no? Sullkatitisa, sullkatiti qhunqhutsa amtaskiri, hermano Freddy. Era importante, pero a ver, ya vamos a estar haciendo conocer, uñt'ayasipkamaw kunjamasa. Hermano Freddy, entonces, akaxa ya está, jilat kullakanak wawanak ukaki makiptapxani, jan ukax auto uksa sarantapxani. Autonakampicha sarantapxani, hermano. Ya. Sí, amuyt'atapi. Jach'a chakani. Jisa, ukhama jach'a chakaniw. Entonces, uknamaxa, khurikutiri maykatañatakiw, auto, ¿no? Sarañataki, mistuñataki, sañani, ukhamaraki wawanakasa, uknama escolar puripxañapataki, ukax amtataraki, jilata Freddy. Entonces, sarantayataskiwa. Askiwa, ya está, chakanakax lurt'añ, kunati Awispachaxa, jichhaxa, ¿no? Janiw aguacero purkiti, ¿no? May jallu purxatani, hasta ukham jawiranakan umasarchi, hasta uka chiqa makiptapxarak, jurik purxapxarak wawanakax, janiraki askïkitixa, kunati gobernación, jay uksa tuqitsa amuyt'asinxa, wakicht'apxañapay, yanapt'añataki uksa tuqiru, jilata Ovidio. Walikiwa, hermano jilata Freddy, chiqapinisa, como nanakpachawa, como ch'amacht'apxta, aka amtäwixa mä asambleanaraki yuri, jilata Freddy, kunatixa nanakaxa munapxapinta aka mä puente, mä chaka makat'añapa, Unidad Educativa Germán Busch, kunatixa Monumento Nacional, taki uka centro de salud, ukat chiqak makat'añapataki. Mä jisk'a puente utjaparakituwa, ukhuri araxaw, kunama wawanakax muytasinipki. Entonces, nanakax ukxa. Ya está por caer eso. Niya tiempo, chiqakini. Chiqakiniwa, niya ukax tiempoxiwa, niya, ya, niya 100 mara, 40, niya 50 maraxani uka. Sí, tinkuñjamakiw. Niya atinuxit uka chakax, chaq, ya wasitata, yaqha chiqa lurt'asipxaxa, pero nanakan, nanakaw taqikun yanapt'asipxaxa, como amtäwixa, jilata Freddy. Ya, waliki jilata Ovidio, ukhamawa, jilat kullakanaka, kunatixa akaxa sistan acción comunitaria, sisnati, jay ukay, ¿no? Mä markanxa, ya, jilat kullakanak, wawanakam chikt'ata, jay ukham irnaqt'añax, nayraqataru mistañax, jilata Franz. Ukhamaw, hermano, ukatpi kusisipxarakta, may tuqitxa, ukhamaraki may tuqitxa llakisipxaraktpi. Nanakax qalltawayapxa, ukatxa, kawkhakamay puripchi, ¿no? Amtäwixa utjaskipi tukuyañkampin chikancht'asiwañäni, pero ukatxa waljaw irnaqaña utji. Sañäni, más o menos son 400 bolsas, 400 bolsa de cemento ukhama mantatayna uka jach'a chakatakix. Anchitkamaxa, hermano, sañäni, debemos tener apenas, debemos tener unos 55 bolsas, ukhakama anchita purisipti, pero hay que hacer harto todavía, hay que hacer campaña, no sé qué haremos, porque hemos dicho, pachpa irpiri, jach'a irpirinakax gobierno nacional, gobierno departamental, municipionaka, no hay plata, ukanakak sapxitu, hermano. Entonces, llakisiñjamarakipi, ukampisa, ukatpisa askayaninkaraxa, kun lurapchi, campañanaksa, kermés lurapchi, no sé, inas artesaníanakampach aljir mistupchi, kamachapchi, hermano, pero uka jach'a amt'ixa phuqhañ munataw, hermano, uka layku jichhüruxa ninkharaskayatxa waynanakasa, wayn tawaqunakasa, awichanakas, tiyunakas, tiyanakas, wawanakampachasa, jichhürupachaw uka amtäwixa utt'ayañataki qalltasiwayaraki. Waliki jilata Franz, jay ukhamata, y hasta uksa tuqinxa maymaya irnaqt'awinakaw utjani, y hasta arumanthi jichhürux, y hasta chaka lurt'añatakiña wakicht'awayxapxi, irnaqt'awayxapxaraki, jilat kullakanakas, arumanthi jach'a qhatutaki wakipkaraki, hasta sarant'atani, ukharuxa jach'a tantachawi, ukampis sarant'apxarakita, ¿no? Kusisiñawa, ukhama mä comunidad taypixa, nayraqataru mist'añataki, ukatxaya, khitinakata residentes, jupanakas uksa tuqir sarant'apxarakispa, yanapt'iraskispa, jilata Fran, ¿no? Ukhama, ukhama, walja kasta amuyt'awinakaw utji, jilata Freddy, ukatxa jumar yuspagart's, mä kunjamti ninkharasaskayatxa, aka jach'a estatuto taypinxa wakisiwa askicht'aña yaqhip maykip amuyt'awinakan, sañäni, antes no se consideraba el turismo comunitario. Hace 6 años ha dicho hermano Ovidio que se ha hecho el último, ¿no? Jichhaxa amuyt'asxiw. Turismo comunitario sarant'ayañäni, ¿no? Sarant'ayañatakisti wakisiwa qillqant'añaraki, ¿no? Estatuton qillqantañapaw, qillqantatañapaw, sañäni, ¿no? Kunalaykutixa ukan qillqantatani ukhakiwa, jiliri mallkusa, mallku originario jupanakasa, uk phuqhayapxarakispa, kutir maranakan. Entonces, ukharux nanakaxa residentenakjama, sañäni profesional utjarakistupi, nanakaxa amuyt'apxarakchi, kuns lurapxarakchi, khayan turismo comunitario sarant'ayañataki, hermano. Jichhakamaxa, después sañäni de la imposición de Bustos, akham jumanakampi yatiykasax redes sociales, taqpacha medios de comunicación taypinamaxa, walja q'aranakax sañäni gringuitonakax, anqa tuqinakat kutirinakaw jichhaxa purt'anxapxaraki, uñt'iri, hermano Freddy. Entonces, Estados Unidos tuqit yamakis mä waynuchu purt'aniraki, entonces, khayanxa jupaxa aymar yatiqaniwxatayna, hermano Freddy, ¿no? Muspkañapiniw, nayax mä uru purint'awirkat, juma khitirakïtasta. Ukat ratuki jupaxa aymarat nayarxa arxayxarakita. Entonces, ukhama, entonces, kunjams purt'aniwayta, yo he visto en medios de comunicación, en redes sociales. Me ha llamado la atención sullkatit sasin jupax purt'aniraki. Entonces, ukhama hermano, amuyt'awinaka. Entonces, ukhamakipan nanakaxa ch'amañcht'asiñ munaptwi, kunjamti jumax siskayätax nikaraxa, congreso taypinamasa amuyt'aña, kunjamsa ayllusa nayrar juk'ampi sarantaysna. Ukhamaraki desarrollo económico ukanaksa, kunjamaraksa aka qhatu taypinakxa, nanakax sarantapxarakirista. Ukhamaraki, no podemos seguir esperando, hay que hacer, porque aquí es más importante hacer antes que estar solamente pidiendo. Si sapxarakta uka layku jach'a chakasa lurt'ataskaraki, qalltasiwayi, jichhüruxa jilata Freddy, jiwasanak pachpa ch'amasampi, uka recursos económicos uskt'asisa jilata Freddy. Waliki jilata Franz, yuspart'asmawa, ukhama purt'anitamata, yasta arumantiwa irnaqt'awinakampi sarant'apxarakit, jumanakasa, kaysa provincia Ingavi, kawkiti sullkatiti Titiri, ukatxa sullkatiti Qhunq'u, jay uksa tuqinsa arunt'ataptaw. Waliki ch'amampi sarant'akipuñäni jilata Franz, yuspart'awaysmaw, kunatix pachax mäkiw sarant'araki. Waliki, wasitata jumar yuspagartsma hermano, taqpacha Radio San Gabriel jilat kullakanakarus arunt'arakiñän wasitata, a todo el lago Titicaca, sañäni qharürux sarant'awarakipi estudiantes de la Universidad Católica jupanakampixa, uksa tuqinakar, entonces, Huarina, sañäni Escoma, Carabuco, Puerto Acosta, sañäni Pueblito Yupanqui, Copacabana, Tiquina, jupanakarus qharür tumt'aniwaraki hermano, walja irnaqawinakaw utjarakin qharürux, entonces, ukat sarxapxaraki, pachpa sullkatiti Qhunq'urusa aka irnaqawinakaru jilata Freddy. Entonces, wasitata yuspagara, akham entrevista lurt'awinakamata hermano Freddy. Waliki yuspart'ataw, jilata Ovidio. Qhiparunak. Qhiparuntxa, jilata Freddy. Yuspagart'apxsmawa taqpachani, khitinakatixa aka radio irnaqt'apxta, aski urasapinipan, ini tukt'ayintaki, aksata, aksa radio, aksa tuqita, khitinakatixa qharürux irnaqt'añäni kaysa congreso tuqina, wali ch'ikhi, ch'ikhi amuyunakampi amuyt'añäni, kunkacht'ayañäni jiwasan estatutusxa. Ukampikirakiwa mä qhipürunakaxa, nayraqataru sarxarañäni. Ukaxa qillqt'ataniwa, jiwasanakataki, wali askiru sartañataki jilata Freddy. Yuspagart'apinsmaw jilata Freddy, mayanakanxa, ukhamaraki purt'anipxpaxa. Anchhita arusana, khitisnakatsa, kaysa provincianakata ist'asinipkista, ukan jupanakaru arunt'ayapxa taqpachani, taqpach munasiñ aruxampi jilata Freddy. Jallallapinipan jilata Freddy. Jallallakipan jilata Ovidio, ukakipkaraki jilata Franz Laime, jupampiw aruskipt'awaytan jilat kullakanaka. Ukhamasti arumanti jichhüru yasta irnaqawinakamp uksa tuqin sarant'apxaraki, ukat arumantixa, jach'a qhatu ukaw utjarakini, wakanakaw alwat aljart'atani sasin sawayapxarakistu, yasta uka urxaruxa, yasta jach'a tantachäwimpiwa sarant'apxarakini jilat kullakanaka. Ukhamasti arunt'atapta. Waliki jilata Franz, jilata Ovidio, jikisinkamapa. Jikisinkama, jallalla. Jallallakipanaya. Jay ukhamata jupanakamp aruskipt'awaytan. Jichhaxa jilata Delfín Montevilla, jupampiw aruskipt'arakiñäni, jupa kaysa provincia Pacajes, cantón Estación Eduardo Abaroa, jay uksa tuqita jalaniwaraki, yasta jupampiw aruskipt'añäni, makat'anim jilata, karqunt'asiñäni, sañäni, kunatixa, yasta niyawa 15 k'atampixa 5:30-ni. Waliki. Waliki, jilata. Walikiwa jilata, arunt'asiñäni, jilata walikiwa Delfín. Jilata Freddy, jumaru mä sinti yuspagara chursma, ukhamaraki jilata aka operador uka trabajo ukarusa, kaysan irnaqapxaraki televisión ukampisa, wali sinti yuspagara chursma, mä suma arunta aka Radio San Gabriel uka tuquru purt'anipxsma, jilata Freddy, kamisaki jilata. Kamist'asiñäni. Jach'a tiempotsti, ¿no? Jach'aqtawa. ¿No? Janipini jikisiri, jichhapini uñjsma jilata. Ya ves, chhaqawayxtanay sasin. Ay, ukhamaw jilata. A ver, jilata Delfín, arxayt'awiñäni markachirinakaru. Walikiwa jilata Freddy, nayax jalaniwaytwa mä, wali phiñasitaw jikxatasta, qhanakiw arux, hermano. Kunats phiñasta. Es que, hermano, qhanawa sañaxa, aka Bolivia markasaxa, wali llakiruw puriski. Ya. Awis jilanak kullakanakax janipi amuyaskapxitix, ¿no? Walikhamak jumax periodistatax, nats juk'amp jumax yatxatatätay. Porque yo soy miembro de Comité Cívico Nacional y estoy informado, hermano. Es una tristeza para nuestro país boliviano originario. Porque nosotros no somos indígenas, tampoco somos campesinos, nosotros somos originarios, hemos nacido, nuestro abuelo de aquí. Nosotros, el aymara, por ejemplo, tiene una potestad grande en el nivel mundial. Y también tiene una tierra y territorio de este de Argentina hasta oeste de Ecuador, hasta sur de Chile. Jach'a uraqinitani jiwasanakax. Entonces, hermano Freddy, anchhit urasanxa nax sistu, hermanos, hermanos bolivianos, bolivianas, nos daremos cuenta, pues, hasta cuándo vamos a seguir imponiendo con partidos políticos. Los partidos políticos son, pues, unos traidores, engañadores a vosotros, a nuestros hermanos, a nuestras hermanas. Desde hace rato, nuestro país hermano ha sido explotado y también, jucha, torturado en todo gremio. Entonces, en lo cual lo veo, hermano, en este instante al departamento La Paz. Ellos fingen que son cambas verdaderos. No son cambas verdaderos, hermanos. Son gente de La Paz, son gente de Oruro, son gente de Potosí. Ellos ya entremetido con los gentes extranjeros que no son bolivianos, aún está nacionalizado, pero yo no reconozco como boliviano originario. Ellos nos quieren dividir, hablando del supuesto comité cívico de Santa Cruz el Calvo. Rómulo Calvo. Rómulo Calvo. Y también el actual, el gobernador, anteaño pasado era el comité cívico, el primer golpista. Ellos fingen, pues, que no ha sido golpe del Estado, pero ha sido golpe de Estado, hermano. Todo habíamos visto, todo, hasta yo en carne propia he visto eso, cómo ha hecho, todo sé su noticia, de dónde ha captado el fondo, quién ha andado, todo sé eso. En lo cual, hermano, yo lo digo a Luis Fernando Camacho, anteladamente, a nivel del mundo, digo en este instante, usted váyase a su pueblo, a su origen, donde ha nacido tu padre. Usted es Corobata y váyase a Corobata. No nos dejes molestar al país boliviano. Usted nos quiere enredar en francamente. De esa manera, usted no tiene potestad ni moral en Bolivia. Te desconozco a usted. Igualmente al comité cívico, supuesto comité cívico. Calvo, también váyase usted. Tú también eres extranjero. Yo conozco en el libro de organización del Comité Cívico Nacional, no están afiliados aquellos supuestos que están buscando el apetito personal. De esa manera me duele, contundentemente a mí me duele, hermano. Entonces, de esa manera, eso vengo a hacer una protesta no contra el departamento La Paz, sino contra el Calvo y contra el Fernando Camacho. Sé que mucha gente que son resentidos, acá en La Paz mismo, que se sacan la cara al Luis Fernando Camacho, a Calvos, sé que van a llamar en el celular, yo conozco. Entonces, de esa manera, yo como originariamente, en este instante digo, hermanos bolivianos, aymaras, quechuas, musitenes, guarayos, cambas, nos uniremos a un solo. A ver, mä juk'ita suyt'ita jilata Delfín, a ver, mayni jilata jawst'anira, jilata kamisaki, aski jayp'ukipan, ist'asipxsmawa, ist'asinkakim. Kamisaki jilata, art'asinkakim. Bueno, jilata, mayna jun junta. Uka jilax art'aski anchita, Tawantinsuyu, no sé, Ecuador, Chile, Perú. Kunatsa ukanakan sarnaqtachi uka jilaxa. Camacho, Santa Cruz, tanto Corobata. Eso, uka palacio uka aymar jaka, aymara kurkunaka jakachuka. Uka uñisqara jakachupuniw aymara, uñisqara, jall ukhamakipuniw aymaranakax saña, uk sañ munt jila, nada más. Muchas gracias, yuspart'ataw jilata. Jay ukhamaw amuyt'äwinaka utjaraki, ¿no? Kunatixa, jay ukay utjixa. Janiwa taqisa iyawsisktanti, ¿no? Ukhamaw jilata. Taqiwa maymaya amuyt'äwinïtan jilata Delfín. Yaqhipaxa, janiw piensktanti jiwas markas nayraqatar aptaña. Jiwasax pienstanwa, janq'u jaqinakax lipkatat sarnaqta, ukak piensaskapxix, hermanos. Aka radios jawsanipxiw ist, nayax, aka radio isch'ukipintwa. Ya. Por ejemplo, 6:30 uksat nayraqatar jawsanixa, el amigo de provincia Manco Cápac, o Muñeca, Jorge Callata. Pero sin fundamento habla, pues, ni resolución, ni solución churkitix. Ukham sí, ukhama, no, hay que dar una solución a nuestros hermanos. Lo que sabemos, hay que leer la Constitución. Ukampi, uka laykuxay, uñjat'asnakxaypa. Nansita uka Constitución política lïtwa, ukat naxista, ni nax janq'u jaqinakar nax alkatata. Yo soy originario. Tal vez uka amigo anchit ninkhäsankixa, envidioso, no soy envidioso. Yo soy amable para todos. Si nax envidioso uristxa, Politiconak anchhit MAS, MNR, ukanak parlirist. No. Cha hermanos, ukhatar sax hermano tukt'ayañataki. Jiwasaxa mä partido originario wakt'ayasxañätanxa. Que no nos gobiernen los extranjeros. Jupanakax q'al tukjañakjay munaskistanix. Ar kunataksi hermano, ar computadora, celulares, jiwasan wawanaksar tukjañatak apayanipxix. Porque el aymaras originarios tenemos una capacidad más que eso aparato. Intelectual somos nosotros, ¿no? De esa manera, hermano Freddy, yo quisiera decirte, quisiera que comunicaras en el radio, ¿no? Pues porque tenemos que fortalecer nuestra idoneidad de ser aymara. Todos los ciento, digo, 36 etnias que somos, naciones, ¿no? Ukax mayacht'asxañätan jiwasanakax, jilata Freddy. No, jay ukaw kunatï jichhürunakanxa, ukapi, no, líderes istanwa jilata Felipe Quispe, el Mallku wal uñt'atan, jupax siw arupaxa, uka phuqasiñapaw, ¿no? Jiwaskamaw mä maran yast irpxarxañapa, ¿no? ¿Cómo, jilata? Nosotros debemos gobernarnos, ¿no? Así es, así es, así es. Pero jichha ukax aruki, kunapachas ukxa jiwasaxa phuqañän. Waynanakas uka kipkarak, a ver, uka kunkimp sarantsna, jay ukax askispaw, ¿no? Kunjamatixa, ya está, sistanwa Tupac Katari, Bartolina Sisa, arnaqastan wali, kusaw, ya wali. Pero jay uka kunkimp sarantsnaxa, mä visión utjañapaw, misión, visión uka utjañapay. Jay ukax askispaw. Jichha a veces aruk arusiraktan, kunakpachkamas, a ver, mä partido político jiwasa utt'ayasiñän sasa. Felipe Quispe jupaxa utt'ayawayi. Pero markachirinakax yaqhipachax jani yanapt'awayxapxtantix. ¿Cómo? ¿Cómo? ¿No ve? Jay uka pantasiwinakaw utjixa, jilata Delfín. Sí. Kunats utjpach ukaxa. Es que jiwas aymaraxa, qullqiruw wal munay muntanxa. Uka janq'u jaqinakaxa, qullq churist uka laykuki voto qunt'araptan jupanakataki. Pero janipi jiwasax piensktantixa, markas nayraqatar aptaña. Kunjamats mä fábricas industriales ukanak wakt'ayas. Ari, uma yataw jilat Freddy. Kunarati aka Bolivia markaxa, inuqasiwi jichhakam, kuna fábrica industrial utjistu, ni kunas utjistuti. En vez uka fábricas, en vez uka laykuxa, thuqhuña, umaña, ukaki nayraqata sarantaskix. Uka jiwas contray mäk'ax machañax, ¿no ve? Cha thuqhuñ munapchix, ukaniraki na contradiskirakirist. Thuqhuñ munapchix, sanamente thuqt'apxpanx. Nada de probar ningún trago, hermano. A ver, mayni jilata jawst'anirakist, jilata, kamisaki, aski jayp'ukipan. Hola, ¿cómo está? Buenas tardes. Esta parte quiero participar. Ahorita están hablando de croatas, los extranjeros que están aquí en Bolivia. Están explotando todas las minerías y todo. Porque ahorita el hermano que está hablando, que se vaya diciendo. Entonces, está protegido con la policía, con el ejército. ¿Y qué vamos a hacer con eso? Antes tenemos que pensar a las policías, a los ejércitos, antes para que se vaya, ¿no? Si están, y luego también está, ya está con ese contacto, ya está con los extranjeros. Ahorita parece que estamos, ahorita estamos, ya estamos, parece que estamos para asumir como anterior. Entonces, eso está muy mal para nosotros. Parece que cuando nuestros soldados que están en el cuartel, parece que no tienen de capacidad, no sé, ¿qué podemos hacer ahí? Ese hay que pensar más antes. Y ese recién nos vamos a llevar un político propio del campesinado. Entonces, si estamos así, como está ahorita, los dirigentes están vendidos a las del estado del masista. Entonces, ellos no están traicionando también. Los bases estamos hablando, pero de nada parece que estamos hablando ahorita. Y sí, estoy, quiero participar. Todo hay que pensar en la policía. ¿Cómo nos hay que pegar con la policía? Y nuestros mismos hermanos golpean a nosotros. Nosotros no estamos haciendo ni golpear a esos gringos. Entonces, eso hay que pensar más antes. Yo quisiera decirte, quiero apartar muchas gracias a Radio San Encuentro que están, siguen en ese Inicio protestando, algunos apoyando, también nosotros apoyamos a esa emoción que está hablando, hermano. Gracias en este momento. Waliki, waliki, yuspart'atataw jilata, ukhamata amuyt'äwinaka utji, ¿no? Askiwa lup'iwinakas, ukawa aka wakichäwixa, ¿no? Amuyt'añataki, ¿no? La hora del pensamiento, sistan, ay, ukham. Taqi kun amuytan uk qhanstayañataki, jilat kullakanaka. A ver, tukt'ayañataki, jilata Delfín. Walikiwa, jilata Freddy, tukt'ayañatakixa, ninkhar jilata sankan, jawsankanxa, chiqpachans mayast'asipxañanakapï jiwasanakasaxa. Político originario apnaqapxaña, ya no partidos políticos que son aprovechadores. Jiwasanakarux escaleratxay sirvichistux. Kamsis político, hasta el MAS mismo. Nayax primera gestión na MAS ukat jaquntayät. Voto Evo mantañapatak. Pero kunas kamachawi Evoxa traición lurawixistux jiwasanakarux. Porque, por ejemplo, yo soy de Charaña, camino ruta 107 ukan jikxattañäni, hasta el momento no hay nada. Este mismo presidente no piensa, aún el presidente de Cámara de Diputado es de Achiri, es de Pacay. No se avanza nada, hermano. Todo falsedad, parece que nos hablan, nos toman, como lo puedo decir, nos engañan, ¿no? Francamente, con palabra, con palabra ya lo hace todo, pero lo legal no está hecho nada. Entonces, hermanos, hermano Freddy, hermano que está allá adentro, el operador, hermano también que está, hasta otra oportunidad conmigo, en otra oportunidad vengo y dialogamos, habiendo tiempo. Hace rato el hermano que estaba acá ocupa mucho tiempo, ¿no? Sí, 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 así es. Entonces, de esa manera, lindo sería unirnos todos los 112 provincias, dialogar, un congreso orgánico, convocar y sacar no un solo líder, varios líderes en cada departamento. Eso vamos a trabajar juntos y vamos a llegar al poder, hermano. Eso está, yo estoy pensando para 2025, hermano. Hay que ir a luchar, porque no nos podemos hacernos engañar, tampoco nosotros mismos nos engañaremos, hermano Freddy. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, hermano. Hasta otro día. Waliki, waliki, yuspart'atataw jilata Delfín Montevilla, jupawa aksa tuqirusa jutant'awaraki jilat kullakanaka. Waliki, jikisiñkamapanaya jilata, ukhamata jupa sarant'awayxaraki. Jay ukhama lup'iwinakax, ¿no? Amuyt'awinakas, jumasa jilata, jan ukax kullakita, jalaniwayam aksa tuqiru, kunatix askiwa lup'iwinakasa qhanst'añataki. Arunt'awiñäni jilata kullakita L. Chipana, Brasil markana, taqpacha familia Chipana, jumanakaw arunt'atapxarakta, thiyapata. Thiyapat arunt'atapta, ukhamasti arumantitaki wakicht'asiñäni, domingorus ukakipkaraki jach'a qhatu utjani, jay ukanakar purt'awarakiñäni. Ukakipkaraki aka terminal metropolitana, sistan El Alto markans jach'a qhatux utjarakiwa, jumanakas jutant'awayapxam, uñjt'iri kunayman isinaka utji, hasta phukunakas utjaraki, hasta manq'añatakixa ch'uxñachunakas utjaraki, jay ukhamaw utji jilat kullaka, isinakas ukan utjiya, jalaniwayapxam uñjt'iri arumant kamaniwa sasinwa sawayapxarakistu. Sarant'awañäni jilata Felipe, inas arumxaru, hasta arumanxaruxa grupos jupanakaw ukankapxaraki, pasiri hasta jueves urusa, jueves masuyp'u, ¿no? Masuyp'uxa hasta ukankawayapxaraki, miércoles arumas ukankawayapxaraki grupo Marroyo, jisa Néstor Yujra jupanakapini wal uksar kusist'ayawayapxaraki, jilat kullakanaka. Jay ukham, ya, maymaya tamas jupanakaw ukankapxaraki, jiwasas uñjt'ir sarant'awañäni, aka terminal del Alto Metropolitano, ukhamaw. Chani inaki mant'añaxa, janiwa qullqixa payllañakit, inaki mant'awayäta, maqt'asiris jalawayasma uksa tuqiru, utjaraki maqt'asiñatakix, jilat kullaka. Taqi ukanakampi, wakichäw tukt'awayxañäni, ya hasta lunes uruw jikisxañäni. Sábado, domingo urunakax askinak jumanaka qamart'apxarakïta, janipun phiñasiñäniti, ni colerañäniti, jilat kullakanaka. Janiraki jiwasanakax yanqhachasiñäniti, ¿no? Janiw yanqhachasiñax askïkarakit jiwaskamax. Mä wawaki munasiñampi, llamp'u chuymampi qamart'awañänakax jakañ vidan. Ukhamasti jikisiñkamapan jilat kullakanaka.